Masalah mimpi ini kan, kalau surah Az-Zumar itu sudah menjelaskan bahwa manusia ini pada waktu tidur itu di dalam genggaman Tuhan jiwanya. Dan apabilanya Tuhan sudah dalam genggaman, berarti habis tuh sudah. Penglihat, pendengar, pencium, pengrasa, itu dianu, tarik sudah. Kadada lagi, cobalah penglihat, pendengar, pencium, pengrasa itu bila kadada lagi di diri kita, mana ada lagi sadar? Ada lah. Ih, kadada lagi rasa di situ. Nah, jadi kan kalau sudah dalam genggaman Tuhan berarti kadada apa-apa. Nah, apabila kita bermimpi, itu berarti posisi kita masih sadar, cuma dimensi berbeda. Makanya cari ja orangnya pasti ada. Siapakah yang bisa kita jumpai, pasti ada. Cuma mimpi ini ditiadakan Tuhan tuh kenapa? Iktibar, sebagai pelajaran, sebagai ilmu sebenarnya. Sebagai ilmu. Arti ilmu tuh kayak ini. Itu petunjuk. Inya kan mimpi itu kan orang banyak kalau mengaji rakam lah, mengaji kitab gitu ya, nang diri yang terdiri, diri terberi, diri yang hakiki, diri yang terzahir. Tapi orang kan bisa menyambatnya aja, bisa menyebutnya, tapi inya kada kawa membedakan yang mana itu. Nah, diitibarkan Tuhan di alam mimpi, yang mana diri berdiri. Diri berdiri itu kan nyawa guring. Guring lah. Mana ada penggarak awak tuh lah. Tapi awak nyawa ke sana kemari lo, jiwa tadi. Ndak kada kawa menyebut jiwa, itu diri lah. Diri yang terdiri, diri yang berdiri, diri yang berdiri, diri yang terperi-peri, diri yang hakiki, diri terjali, yang mana keempatnya tuh pengen masuk kena kajiannya kepada Sir Muhammad. Kan supaya ada jalan yang mana, yang mana. Jadi diri yang berdiri ya rebah, nyawa guring tuh. Makanya yang sadar melihat nyawa tuh guring pengaruh kah, sekarang aja ya kalau berbalik ke sana kemari di lam lah. Nah, sekarang yang bermimpi itu kan nyawa guring. Yang bermimpi nyawa, anggaplah bermimpi melihat benda ya Allah. Nah, siapa yang bermimpi? Nyawa kan guring, nyawa guring lah. Siapa itu yang bermimpi? Siap, ibaratnya kayaknya Isan. Isan yang, Isannya ada kawa dibagi dulu. Isan yang guring, si ikung guring lah. Si ikung yang bermimpi, seikung yang di dalam mimpi, seikung yang melihat di dalam mimpi. Nah, kawa dibagi lah, kawa dibagi dalam mimpi itu. Nah, tapi semuanya itu satu jua, ya, ya nyawa jua, gitu nah. Nah, siapa yang bermimpi? Yang bermimpi itu ya diri yang terperi-peri. Kayak ini. Kan diri kita nih. Nyawa kan tahu bermimpi tuh. Nah, kawa berkisah lo. Nah, bertemu siapa di dalam mimpi itu nyawa? Bertemu unda, bertemu Ilyas, atau bertemu siapa? Nah, itu diri yang hakiki pulang sebenarnya, yang berada di alam mimpi itu hakiki. Nah, sekarang diri yang tajalli ini apa? Ini yang banyak di anu orang, orang kada paham apa itu. Diri tajalli itu, tajalli itu artinya diri yang paling halus, diri yang kada ada batang tubuhnya lagi. Diri yang kada batang tubuhnya lagi, kada baawak pulang. Diri yang sebenar diri tadi, diri yang sedia suci tadi, diri yang diri Muhammad lah. Nah, sama aja sebenarnya pukulannya itu jua. Jangan di anu apa jar urang tuh, di apa, janganlah kita mengotori nang zahir batin kita itu, jangan untuk mendapatkan itu. Tapi diri tajalli nyawa kaji apa yang pernah nyawa dapati sampai di mana? Di hening kah? Hening dapat lah? Ya, hening. Tahu. Hening. Nah, hening ini masuki ke dalam. Nah, yang hening inilah yang dipadahkan orang diri yang terperi. Diri yang terperi, ya hening. Diri yang hakiki pang masuki ke dalam lagi. Saking heningnya nyawa dapat diri yang hakiki. Tahu, jangan dibalik tahu dulu, hanya hening, jangan dibalik. Tahu tuh dapat, tapi tahunya kada ada huruf, kada ada suara, itu kada ada wujud jua tuh. Diri nyawa jua itu, diri hakiki tuh. Di mana andaknya? Di mimpi, nyawa tahu dalam mimpi tuh. Nah, kawa bekisah lah, masuk di akal, nyawa pikir nyawa, masuk ke hati nyawa, menyimpan perasaan nyawa, kan kawa mengisahkan dengan perasaan mimpi. Nah, itu pulang diri yang tajalli, yang mana? Yang melihat itu nah. Yes. Yang melihat pada alam mimpi itu nah. Yang melihat pada itu tajalli ngarannya. Tapi ingat, melihat di alam mimpi itu pakai mata lah. Ti guring, guring, ti guring, guring lah, guring lah. Eh, guring lah. Itu mata kah yang melihat, lain kok. Itu apa itu yang melihat tuh? Nah, siapa yang melihat tuh? Yang melihat dalam mimpi itu apa? Coba nyawa renungi, yang melihat di alam mimpi itu apa? Itu hanya itu mata lah, lain lah. Lain lah. Eh, nyawa guring. Jasadnya. Jatah aja mengaruh. Kasing, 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 kasing garakan. Hah? Lihatlah. Hah? Itu siapa itu? Nah, itu kalau diartikan itulah diri yang tajalli, tapi diri tajalli kan masih sebutan apa itu? Itu. Ya, ya, masukkan langsung ke dalam anunya, ke dalam diri langsung. Tapi melihat jangan mata nyawa. Lawan mata itu kan tajahir bukannya. Nah, itulah kena yang jadi pandangan tembus menembus. Kalau bujur-bujur hening, hasilnya itu ke diri, mendapatnya diri yang tajalli. Itu melihat apa itu yang dalam mimpi itu? Siapa tuh? Nah, lantaran nyawa melihat di alam mimpi, lalu nyawa tahu lo, mundurnya, lalu yang tajalli ini nah memberikan sinyal kepada diri yang hakiki. Diri hakiki ini diberi sinyal oleh diri yang tajalli tadi. Diberi sinyalnya, tahunya lalu tahu. Sedangkan diri yang terperi-peri, nah, diri yang terperi-peri ini yang bermimpi, yang kalau bahasa kita tuh yang menerima sinyal dari hakiki tadi, nang akal nyawa, pikir nyawa, hati nyawa, perasaan, kan kawa kisah sampai sudah bangun lo. Sedangkan jasad ini mana ada? Mana deh, nang anu aja, menerima aja. Mas sudah anu bangun. Lo terkumpul tuh berataan. Diri yang tajalli, diri yang hakiki, diri yang terdiri, diri yang berdiri, sudah kok. Adanya kisah. Membulikakan tadi. Nah, aplikasikan di diri seorang sewaktu dalam keadaan diri sadar tuh. Bisa. Bisa juga. Bagi yang mendapat hidayah. Makanya ilmu ini harus melalui renungan. Coba yang hening itu masuki ke dalam, masuki lagi ke dalam, sampai yang menemukan yang namanya, kalau unda sebut itu satria Rabbani, arti satria Rabbani itu yang menerima kalam, menerima wahyu Tuhan, menerima sabda Tuhan itu. Itu diri Muhammad, nah, satria Rabbani itu diri Muhammad, diri sedia suci sama, itu yang kada ada huruf, kada ada suara, itu ilmu namanya. Dari situ ilmu lah datang. Nah, handak mencari nama yang ke-100 lah. Ya, letaknya kita di situ gurunya. Yuk, San. Ini jalannya itu. Udah, udah. Dari mana 100 kan jauh-jauh. Tapi kalau unda sebutkan itu cuma sekedar teori aja masih, nyawa yang menjalani. Bila nyawa menjalani dapat nyawa, bila nyawa dapat, kedudukan kun fayakun itu kan itu juga. Tapi ini perjalanannya panjang. Muhammad itu bersih, artinya harus dibersihkan zahir dan batin dulu. Akal nyawa, pikir nyawa, hati nyawa, perasaan nyawa itu dibersihkan dulu. Karena akal, hati, pikir, perasaan ini yang bersentuhan lawan di luar, artinya pada zahir. Makanya zahir ini kan kita jaga, innas shalata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sehingga Akal, pikir, hati, perasaan ini kawanya hening. Artinya senantiasa suci tadi, senantiasa bersih. Kawanya hening, bujur-bujur hening. Nyawa duduk aja saurangan. Bukan dicari-cari hening tuh, tapi kita riadahkan, kita usahakan sejam kah, 2 jam kah, sama ai unda ai itu jua nyawa berataan. Memang kayak itu kalau teori aja kada bisa. Masuki ke dalam sampai rasanya pun harus hirang. Barunya menemukan situ ilmu sejati, diri yang sejati, Satria Rabbani sejati itu ilmu, ilmu yang kadada huruf, kadada suaranya. Nah, itu yang menerima wahyu Tuhan. Nang kalau di Madinah tuh ya nang Iqra ya, bismi rabbikal ladzi khalaq. Makanya jar unda kalau kalam Tuhan tuh bukan, kalam Tuhan itu bukan dihurufkan, bukan dibunyikannya, kadada huruf, kadada suaranya. Kalau ada yang memadahkan Bismillahirrahmanirrahim, itu kalam Tuhan ya. Nang mapander, nang berkalam itu bang kalam qadim inya. Padahal itu bukan, itu masih kalam makhluk. Kalam qadim, karena apa? Karena sama kan kedudukannya makhluk nang di sini jua keluarnya, busia bisul kan, busia inya anu kan, artinya kalamnya terbatas kan ya lo. Nah, kalam qadim itu sebenarnya kadada huruf, kedudukannya di mana? Yang hening, yang hening itu nah di anu, dimasuki ke dalam, halus lagi ke dalam, masuki, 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 sampai di situ nyawa menemukan suatu wilayah, suatu keadaan di situ Satria Rabbani itu nyata, nyata gitu nyawa berjumpa. Setelah si nyawa berjumpa, mesra kena ke dalam batang tubuh nyawa nih. Mesra nyawa ke batang tubuh kan, unda kada perlu lagi memandirakan yang nang masalah nang mahasil, tahu kan, kada perlu lagi, sudah tahu jua kalau nyawa ya lah. Nah, sudah tahu jua tuh kan, jadi kan kada perlu lagi kita berbicara masalah itu. Lain kan orang kada memaham. Nah, jadi nyawa masuki ke dalam, masuki ya. Cuma baanu, bertahap lah, bagagamatan, masuki, masuki, intinya menemukan itu. Memang proses kayak itu tuh pas sudah di rumah aja kawa. Iya ben, harus bujur, kada bisa. Oh, kada bisa. Nya harus bujur-bujur nih, harus bujur-bujur damai. Makanya gawian para aulia itu bahari itu apa? Di tengah malamnya bangun. Kada tahu, ada yang memadahkan sembahyang ja, ada yang memadahkan kini. Pada sebenarnya gawian bubuhannya itu riadah di dalam keheningan. Baru inya mendapatkan sebenar-benar diri. Satria Rabbani itu dapatnya, arti dapatnya itu apa? Inya berjumpa, setelah berjumpa mesra. Ini yang bilanya mesra sampai ke sini, nyata, senyata-nyatanya wujud Muhammad tadi. Tapi wujud Muhammad yang benar-benar Muhammad lah, nang asli Muhammadnya, kada nang diulah-ulah gitu. Nah, itu memang guru kada bisa menunjukkan, hanya menunjukkan teorinya, kaya kan menyampaikan kini teorinya masuki ke dalam, karena itu nyawa aja lagi yang di situ. Masuki ya kan, itu dapat ilmunya di situ kan. Nah, di sinilah kedudukannya, bujurnya ilmu laduni, berataan ilmu di situ. Nabi dan para rasul pun di situ. Inilah yang menerima wahyu dulu. Yang kawa menerima sinyal kah? Sinyal daripada sabda Tuhan tadi, kalam Tuhan yang kada ada huruf. Tapi bukan berpisahlah antara diri nang jahir, batin, lawan nang sedia suci ini, kada berpisah pang. Cuma dibagi ini sekira kawa kita memahami, sekira ada kaidah ilmunya, sekira ada petunjuk cara kita menyalami. Tidak. Sampai di situ dulu di ilmu tadi, karena menapaki kepada nama yang ke-100 yang menggenap jar. Padahal bukan nama, kada nama, hal yang bernama. Arti hal yang bernama tuh kada ada huruf, kada ada suaranya. Jadi kayak ini. Kita main di anu jadilah di resah, gelisah jiwa yang tersesat gitu. Kenapa gerang jadi ada muncul itu ya? Ada menurut pendapat nyawa aja itu kenapa bisa jadi muncul gitu. Ya kan jiwa kita nih semula bersih. Semula bersih. Lagi bayi kan kita bersih. Kok kenapa jadi ada timbul sangka, resah, gelisah tuh kenapa jadi ada ya? Kan itu membuat nafsu. Malaikat kan ada nafsunya, jadi Nafsu itu bersih. Nafsu itu bersih. Nafsu itu bersih. Kehendak nafsu. Nafsu itu diri artinya karena benturan dari luar, benturan. Nyawa sangit lantaran apa? Pastinya disambati urang lah. Dari luar kada? Nyawa sangkal dari mana? Dari luar kalo. Nah, nyawa resah gelisah dari mana? Kecewanya dari mana? Dari luar. Yang kada terusik lawan dari luar dari dalam sebuting ya tenang lah. Itu kada terusik dari luar dari dalam. Yang bisa terusik dari luar tuh. Itu. Nah, dakanya yang bisa mengotori ini dari luar dulu, zahir kita. Makanya itu yang dipreteli dulu, dibujurakan. Mun bisa membujurakan nyawa, kada ada beistighfar, kada ada banu lagi. Nyawa istighfari makin ganal. Nyawa sangit, nyawa istighfari juga ganal makin. Tapi bila nyawa menyadari dari luarnya, redamkan, dapat nyawa keheningan. Jiwa lah dulu yang hening, lalu masuki ke dalam. Ya kan, lalu ada taguran situ, jangan situ, ya. Itu nurani itu yang berbicara. Baru bisik-bisik. Ya, itu nurani namanya. Itu yang mengarah. Ya, disebutnya itu budi, budi pekerti. Memberi sinyal inya kepada akal, kepada fikir, kepada hati, perasaan. Tuh dulu, apabilanya nyawa masih lawan nang padahan tadi, beriman namanya, beriman kepada siapa? Kepada Rasul. Karena yang mana itu Rasul yang ada di diri. Kalau bahasa tuh Rasul, ada juga yang menyebut guru mursyid, ya, murabbi mursyid. Itu yang berkalam. Tapi kalau yang di dalam yang hening, sebenar-benar yang tahu itu diri sebenar diri, di dalam daripada yang hening itu, itu kada bepander apa-apa tuh. Itu kada berkata apa-apa itu, kada unsurnya. Karena yang menerima itu kena akal, pikir, hati, perasaan, tapi sebenarnya ya nang padahan tadi keluar gitu. Nya kawa membaca, kawa menerjemahkan kah? Akal, pikir, hati, perasaan ini yang menerjemahkan yang kalam kada berhuruf, kada bersuara dari ilmu, dari Satria Robbani ini tadi, nah, dari diri sedia suci itu, nah, itu yang menerjemahkan. Ibaratnya kalau peribahasa tuh, ininya nah, bukunya tulisannya nah, lalu kawa terbaca lah. Nah, tapi yang mampu menerima itu diri sebenar diri yang sedia suci itu yang mampu menerima kalam Tuhan. Lain dari itu kada ada. Kada bisa. Kada ada. Karena Tuhan kada nyata pada Muhammad. Tuhan kada nyata di Muhammad, jangan dibayangkan Tuhan nyata di Muhammad. Tuhan tuh nyata pada sir Muhammad. Sir Muhammad. Bukan di Muhammad, jangan dibayangkan di Muhammad. Karena Muhammad itu masih dijadikan, Muhammad itu masih ada, bisa disebut wujud. Tapi kalau Tuhan jangan ada disebut-sebut wujud, karena Tuhan tuh kadada bahasa, kadada zatnya, kadada sifatnya, kadada asmanya, kadada perbuatannya. Terlebih dari laisa. Kalau Sir Muhammad itu laisa. Yang mana yang laisa? Yang mana yang disebut laisa kan? Tidak seumpamanya, tidak sesuatunya. Nyaman nyawa. Yang laisa itu yang mana? Ini nyawa kan lantaran nyawa sudah tahu nang dasar, nang masih lawan nang tahu, tu kan sudah tahu deh nyawa pukulannya tuh deh. Dasar biasa aja. Sudah anu, sudah kada perlu lagi menjelaskan gitu nah. Itu sudah ada godokan dulu. Ini yang kada, artinya kan bisa aja nyawa memahami gitu. Jadi unda ringkaskan ya, sebenar-benar yang disebut Sir Muhammad itu sekarang kayak ini aja. Ini kias lah, mengiaskan aja. Bila nyawa dapat, syukur alhamdulillah. Bila nyawa ini dapat belajar dulu. Kayak ini. Ini mancis lah. Nyawa tahu mancis dari mana? Tahu mancis. Tahunya mancis itu dari mana? Kan tahu itu sudah kada hurufnya dah. Nyawa tahu tuh kan ada hurufnya. Tahu tuh mana ada wujudnya. Nah, sekarang tahu ini dari mana? Sekira membulikakan asal tahu nih. Kembalinya ke asalnya. Kalau dari orang-orang kan menyebutnya mancis. Ya. Ayo jangan pandang keluar. Ini kada boleh kita syariat tarik hukum daripada hakikat ma'rifat, kalam, syahadah, ghaib. Belum, belum, belum. Kalau di syahadah ya. Itu di ma'rifah, kalam, syahadah. Itu kada boleh mandang keluar, jangan keluar ke dalam diri, di diri, di diri, bukan ke dalam diri, di diri, di diri pun kada tepat nyambat karena ini kada seumpamanya dalam artian diri ini bukan di luar, bukan di dalam. Nah, sekarang nyawa tahu deh, kita main yang jahir aja dulu, sekira nyawa kawa memahami. Tahu mancis itu dari mana? Nyawa jangan memandang keluar, pandang ke dalam diri nyawa langsung. Ini kan langsung praktek gitu. Yang ada di mana kan? Yang ini, yang mana? Ini mana nih? Ini udah buka-buka habis nih kan ini. Bujur, udah bukakan habis. Asal dapat pahamnya dulu kalau menyebut nih nah. Ini dari mana tahunya nah? Ini main akal kita. Kawa diterima akal. Di sini kena kedudukannya la ta'yin, ada sebelum yang diadakan, ada sebelum yang mengadakan. Adanya ini nah, sebelum yang diadakan, ada sebelum yang mengadakan pulang. La ta'yin. Ini dari mana? Harus nih, harus gitu, memang gitu ya saya, ya kalau. Sampai jam 3. Ini dari mana? Nda rubah pulang. Rubah pulang sebuting lah. Sekira tahu dari mana asalnya. Nah, gini aja nah. Nyawa tahu dari mana nih? Mendengar nih. Mendengar. Tapi tadi mancis tahu dari penglihatan. Nah, ya lah. Nah, penglihatan lah. Nda kembalikan ke alam mimpinya. Jasadnya guring dah. Guring lah. Telinganya bandak sini lah. Telinganya bandak lah sini lah. Matanya bandak lah di rabah tuh. Sekarang yang melihat, mendengar tuh, itu betelinga kah apa? Dalam mimpi. Tuh siapa tuh, nang mana tuh? Tuh telinga kah? Yang gambarannya pang itu kalau kita. Ayo nya renungi dulu, nya renungi. Nah, sekira dapat. Renungi aja bujur. Tuh di mana tuh nyawa? Telinganya lain, matanya lain. Yang lalu tuh apa itu? Kawa nyebut lah. Apa itu? Apa itu? Kena kan sampai habis-habisan, sampai alam kekosongan. Apa itu? Apa itu? Itu nyawa kawa manu wujudnya. Kawa menyentuh wujudnya tuh. Kawa menyentuh wujudnya lah. Nda kan kada berbicara lagi masalah hening, masalah nang ada apa, jangan dikotori apa, kada bicarakan itu lagi kan, karena kan sudah tahu aja nyawa gitu. Itu ada wujudnya lah dulu. Yang di situ lah. Nyawanya mimpi tadi. Itu gambaran. Kedida, Bang. Tapi melihat pian ada wujudnya di sana. Ya, jelas lah, karena iya, yang, iya. Nah, melihat ada wujudnya, tapi yang nyawa melihat itu kan wujud. Mata nyawa tuh tinggal guring. Siapa tuh? Siapa tuh? Itu siapa? Nah, nang mendengar itu nah, itu siapa? Maka telinga tertinggal guring. Yang dipadahkan Tuhan lah. Bah, mana sesuatu dengan Tuhan. Siapa tuh? Siapa tuh? Kalau di akal kan telinga mendengar tuh bukan yang ini jua, Bang, lah. Kada paham jua kan masih itu. Ya, harus anu, harus nahap anu. Jadi nyawa kawa mengenal bujur-bujur apa jurang tuh di dalam, kada sekedar pada ma'rifah, kalam, syahadat. Tapi kenal gaibnya tuh, innalillah. Karena situ himpun syahadat kenanya, penyaksiannya. Saksi yang disaksikan situ, syahadat nang kadada huruf, kadada suaranya lagi. Nyawa sepengetahuan nyawa, syahadat yang kadada huruf, kadada suara tuh apa dulu? Nyawa yang nyawa ketahui. Meyakini. Maksudnya meyakini apa? Ya, yang isi Al-Quran, terus yang Itu syahadat tuh lah. Syahadat yang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu kan membunyikan kalimat. Nah, sekarang yang la huruf la sautinya, kada huruf, kada suaranya. Yang nyawa ketahui aja gitu. Kan supaya meyakini diri kita. Oh, itu yang nyawa tahu. Karena syahadatnya apabila kada dibaca, bilanya jar urang nang ibarat rukun Islam tuh kan membaca dua kalimat syahadat, apabila kada dibaca kan kada Islam ngarannya. Kan urang bisu kaya apa? Yakin ini menjalani gitu. Yang dari kalimat itu. Kan kita tanpa perlu berkata-kata, tanpa perlu membunyikan, tapi langsung kita jalani, kita yakini. Itu masih ada gerak, masih ada pikir, masih ada rasa, segala-galanya masih ada. Maka la hurufin la sautin, kada ada huruf, ada suaranya, tiada, saking heningnya tuh. Ada apa-apa lagi sebenarnya syahadat ini. Tapi yang mana? Sampai situ. Kada sekira unda memahamkan itu aja nyawa nah, yang dalam mimpi tadi itu aja nah. Itu apa? Coba nyawa renungi aja bujur-bujur. Karena unda kesulitan ilmu ini apabila unda padahkan ya saya, apabila kada kawa dicerna, sia-sia jadinya kena. Apabila unda sampaikan yang ke-100, apabila unda sampaikan yang sebenar-benar nama hal bernama itu, hanya kalau manu dulu, hanya kawa diterima dengan akal, pasti kawa akal menerima, pasti kawa. Itu kada ada rasa lagi situ. Rasa habis. Di atas hening. Kena tuh. Awal penjadian segala, segala yang dari awal. La takdir. Padahal sudah sebenarnya unda padahkan nyawa. Unda sebenarnya kenapa jadi mengias kayak ini, supaya mau nyawa berpikir pertama, yang kedua supaya nyawa mau langsung ibaratnya tuh ke darah daging nyawa, ke darah daging. Nyawa kada harapan kawa melihat nang kaya mun kada nang itu. Nyawa kada harapan kawa mendengar mun kada nang itu. Tidak ada rasa jua, tidak ada kalam, tidak ada sesuatu. Tidak akan jahir sesuatu mun kada nang itu. Tapi itu apa? Itu nyawa dalam mimpi nyawa tuh nah, itu gambaran, nyata banar gambaran. Makanya aplikasikan ke sini. Maka di Quran itu disebut apa? Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Aku yang maha melihat. Maha. Itu alam mana yang tambusi itu? Bemata kada, anu kada. Tapi ada gambarannya ya, kalau dirasa, kalau dilihat. Oh, kada, kada, jangan rasa. Jangan tersentuh rasa lagi itu. Dan ini kan main yang masih main masuk ke dalam gitu. Kayak ini. Kita main mundur ke bawah pulang. Nah, bener. Mundur lagi. Tinggi banget. Mundur pulang. Nyawa tahu. Tahu tuh bebentuk lah. Kada. Kada lah. Nah, tahu bebentuk.